marhite-hite guar ni debata ama, dohok guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok guar ni tod di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Diusung ibana dodosata marhite-hite daging na tuhawi, asadung lias hita sian dosa, mangolu hita di bagasan hati goran, marhite sian bugang na domalum hamu. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di dahodo nagogodo musunami, say natalu dohami di bahen ala ni hagaleon nami. Di baheni hupangi dohami tuho, say pargogoy jalapamonang mahami, maralohon musi marhite-hite panaon ni anak hakulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tatangihon mapati ni debata sian konvensi HKBP tahun 1926 biddu 12 songonom madidok. Ulaon dohot haporseaon. Tahaporseai jala tahatidak kodo, sian mulana adorang sumadabu jolmai tu dosa, di babaki debatado jolmai gabe pangula dohot pangaramoti. Ulaon ni jolma marujahan di debata nasai toktong mangula. Marhitei mabaor pasu-pasu ni debata tu jolma dohot tunanito panai. Marparbue do tu diri ni jolma dohot tunahumaliaksa. Haporseaon di Yesus Kristus ikon marparbue ulaon nadenggan. Nalilu dohalak mulo dihirim, dapotan hati goran, hanguluan, hasonangan, dohot pasu-pasu ibana, ala ni namangula ulaon nadenggan. Marhite podaon, taodol hodo,
asaringgas jala terampil jolmai mangula. Jala naniomona gabe pilihan hamaulateon tu debata doho sumarihon nahurangan. Marhite podaon tatula do akka ulaon nasoni handol mohon ni debata. Jala asa satia haposan dohot bertanggung jawab mangulahon patik doho hata ni debata ditiki naune doho nasune. Lumobi ditiki pangunjunan isarana ni korupsi, parjujion, panakon, panyalahgunaan wewenang, parpangomoan namar terbaku, panggadis nama murahu, laho mangarugihon halat na asing. Ido patik ni debata, tapangido magugus yan Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Tatopoti madosata di hadapan ni debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutuhami jala hutopotihami dodosa nami. Dohot pangaleson nami nagudangi di jolom.
Tatap hami marhite-hite asini roham, jalase sama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, roh mahamutu au hamu naloja akan nasorat hupasonang pehamu. Buat hamu ma au gaku tuhamu, guru hokamu ma sian au. Ay nalabok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Ay nalabok doau gaku, jalan yang dodohot nahu haporsatoni. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tuhan Yesus yang mudah, sanggup yang hidup biar ulang, hari bergumul meludai, nasa dosaku nang sai doi, kabarimu Tabigi mahatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion imanani enet sian pesalmen biddu tolupulu pitu mamuka sian ayat sada saha rodi ayat 10 sada. Pesalmen tolupulu pitu ayat sada saha tu 10 sada tajaha ma marsikat soring. Ede si podaon taringo tutua mangilas ni parjahat, doho taringo tutua napagol ni parlidang. Ede sian si Daud, sayunang mamohop ate-ate mida akka parjahati, jala unang mangiburu ho mida akka siulaon hajukingon. Say marhaposan tu Jehovah maho jala ulahon nadenggan, ingaton matanui jala raduti haburjuon. Pasahat madalam mutu Jehovah jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pasobu majahoba jala ibana paimaima, sayunang roham mida jolma namardohar dalanna, mida bawa siulahon gete-gete.
Alai saya na siap do sugut akka parjahati. Alai saya na tiano ni akka na makaposi Jehovah do tanoi sugut. Alai sanatiano ni akka parlabohi do sugut tanoi, jala hilasonna hinadeak ni hadameon. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni dibata, jala naupiopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiaw tay, so nani hatidak ko di dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suhatudusan, na tumopalangit duhotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siaton di porbadia, andorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuhat tubanuatoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun di debatan. Amanai pargogo na suhatudusani, disima ibana, paima mulak sogot tu tanoon, manghumihal ana mangolu dohot namate. Au persea diton di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging halak naung mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
Shalom. Amang doho dainang hahanggi akka na pinaribot dongan sahuria. So ninang dongan na tohomebat sa darion marminggu di gereja HKBP Yogyakarta atas guarni Parhalado. Hupasat taima tabe cala horas tuhita saluhutna, horas madihita saluhutna. Hujau kaima tikting di mingguta di bagasan sadarion. Na parjulo guarni minggut taima minggu seksagesima manang ono puluari adorakso haheheon doho topik na ima makkaholongi musu. Akaparhubas parjamita rum soni musai di hari Rabu 26 Februari 2025